money. This is spin and win promo. As you spin, you win. The more you spin, the more you win. Spin with a mind to win. Oya, spin and let's go. Na for line, na for line. Your money don go. Who dey come? Next person ahead. Let's go, let's go. Oya, spin, spin, spin. Yes. Hey, 100 naira. 100 naira. Child, I no too get luck. Sorry, sorry, sorry. Next person, next person. Fine girl. I guess they win this thing pass. Let's go. Yeah, spin am. Hey, you win 500. Hey, you put 1,000, win 500. I think say I guess they win this thing. Next person, next person. Ah, Oga, you no dey play? No, just calm down. I'm studying the game. God have mercy upon us. Hey, 200 naira. Yes, take, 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 take. Next person, man, I no fear. Don Jazzy dey come here. Obi Cubana dey come here. Now wey chairman win money, use buy Rolls Royce. What? Play game, make you win money. Ah, bros, you no go play. You want to use me to catch cruise? Bring money. Let's go. Spin am, spin am. The more you spin, the more you win. Ah, hey, I got 100 naira. Chai. Come, you don come again. You know say you win the other one. Oya, spin, spin, spin. Now, fine girl dey win this thing pass. Yeah? Oga, bring money. It's a new day and a good day to win. Bring money, make you spin and win. Bros, come! Come to the land of success. Forget that place. Na here e dey happen. Bring money, no fear. Oya, spin am, spin am, spin am. Hey! Yeah, I don tire for this your thing sef. Person no dey win game for your hand, abeg. Na me sef, I don tire. Oga, which wetin you carry do your own wey person no dey win for your hand? Come, Elder, no go spoil market for me here o. If you wan go there, go. Nothing concern me. Oga, bring money, no mind them. Play, you get mind, I know say you go win. God have mercy upon us. Jesus! 2 million! 2 million! 2 million! 2 million! Hey! Photo. Na how many zero dey 2 million? Oga, wait, make I teach you. I know say you no go school. Na six zeros na im dey dey, make I count am. One, two, three, four, five, six. Abeg, three plus three na wetin? Six. That's how much? 2 million. Three plus three na still six. Oga, which kind talk be that one now? E never change. Bubble there, cause Oga, better go, better go. A minute. Na go bring the money. I dey wait for you. Bros, what happened? Bros, I no understand though. No be this same game wey you dey play here since? I just start my own today. First person wey come play win 2 million. I dey look you now, I come here dey shout. You don pursue all my customers, they don come that side, abi? You think say this business na clear eye dey use do am? I open my eye now. Which other clear eye dey again? Go pay money wey dem win now. How I wan take pay 2 million naira? I get 2 million now, start this kind of business. Na this money wey you dey win now, I think say me I fit win now. Come, come like this. Come, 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 let me show you something. Look under that table. Eh? Look under the table. Jesus! Juju. No be only juju o. Both Ivia dey inside. My brother, as long as this thing dey here, nobody go win pass 500 naira here. Na me tell you. They dey look me. They dey look me. Go pay that 2 million. Come, I'll carry you go the native doctor help me do juju. Abi make I run? Bros. Yes. You know, actually, this thing was something like I started just this morning, and you know, government is against gamble. Hey, government go gather for me and you now. Let's just end this whole thing. This evening you will die. I understand. Bros, good afternoon. Well done. How's the family? Oga, you no know say na family money be this wey we carry come play gamble. Let's reason as family. Oga, I say you dey play. Oga, give me this, give me this.